Exikias tsis txhob quaj ntsuag rau nws tus quas puj no. Nuav yog piv txug has tas lub nroog Yeluxalees yuav raug puam tsuaj, es kom cov tuab neeg kws tau tsiv muag ntawd puab tsis txhob quaj ntsuag rua puab lub teb chaws kws puab tau poob lawm, vim rua qhov Vaajtswv teem txim rua puab. Vaajtswv txhad tsis pub Exikias quaj rua nwg tus quas puj. Exikias tshooj 1 nqe 1 txhad qha tas Exikias pib cev lug yog thaum nws muaj 30 xyoo. Ces cov scholar puab ntseeg has tas Exikias lub hnub nyoog yeej yog 30 xyoo tag, rua qhov Vaj Lug Kub Qub nyob huv Teev Npe tshooj 4 nqe 3 tas, tas hov ntawd mas cov xib fwb ua Vaajtswv dlej no mas puab pib thaum kws 30 xyoo rov rua sau mas puab mam li pib ua tus cev Vaajtswv lug. Ces lub sij hawm ntawd nws ua dlej num ntsug Ntaniyas hab ntsug Yelemis puab, vim rua qhov puab raug nteg tuab lub sij hawm moog nyob rua tim ub. Ces nws ua dlej num Exikias ua tus cev lug tau kwv yees li 22 lub xyoo. Zag no phau Exikias tseem ceeb npaum le caag rua peb tam sim nuav? Phau Exikias mas yog ib phau kws tseem ceeb nyob rua huv Vaj Lug Kub mas qha txug lub neej rua yaav tom ntej. Ces muaj ntau yaam nyob rua huv phau Exikias qha txug tshwm rua tom phau Tshwm Sim hab lub neej tom ntej yuav zoo le caag. Phau Exikias nim nuav remind peb hab paab kom peb to taub txug lub neej tam sim nuav hab lub neej yaav tom ntej. Peb find out seb peb thaum kws peb poob kev ntseeg lossis peb tsis muaj qhov hope lawm, peb yuav moog ntsib leej twg, es peb rov qaab lug soj ntsuam peb tug kheej seb nyob le caag lawm, tig peb tug kheej kom moog nrhav tug Vaajtswv kws tseeb, seb yug txuj kev ntseeg nyob rua qhov twg lawm. Puas yug puas tseem yog pob txhaa ib yaam le kws phau ntawv has, lossis yug caj sa lossis yug tuag. Es phau Exikias nuav yog ib phau kws tseem ceeb. Exikias txij le thaum phau ntawv nuav Exikias tas ntawd lug rua peb tas tam sim nuav mas twb muaj ntau tshaj li 2500 xyoo lawm. Es Vaajtswv txuj lug nws yeej tseem caj sa hab yeej tseem apply rua peb lub neej tam sim nuav ib yaam nkaus. Zag nuav peb lug saib, peb twb paub keeb kwm nws Exikias me ntsis lawm tas nws sau dlaab tsi. Ces zag nuav peb lug saib saib Vaajtswv kom Exikias moog qha cov Yixalayees kws tau tawg moog nyob rua tom teb chaws Npanpiloos saib Vaajtswv kom nws has txug dlaab tsi. Kuv yuav muab tso ua lug Askiv nyob rua sau dlaim npuaj, ces kuv yuav nyeem ua lug Moob, seb peb cov laug peb txhad le to taub, nyeem taag peb mam le txhais me ntsis saib yog phau ntawv has txug dlaab tsi. Exikias tshooj 37 nqe 1 moog rua nqe 14. Nqe 1 has le nuav has tas, tus Tswv lub hwj chim lug kaav hlo kuv, ces nws tug ntsuj plig txawm coj kuv moog rua huv lub haav kws muaj cov pob txhaa qhuav puv nkaus. Tus Tswv coj kuv moog ncig thoob plawg huv lub haav ntawd, kuv pum muaj pob txhaa nyob ntau kawg le, cov pob txhaa ntawd qhuav taag lawm. Nqe 3, tus Tswv has rua kuv tas, tub noob neej, tej pob txhaa nuav puas caj sa lawm? Kuv teb has tas, tus Tswv, tus Tswv kws kaav txhua tsaav yaam, tsuas yog koj tuab leeg xwb txhad le paub. Nqe 4 tas, tus Tswv has rua kuv has tas, koj ca le cev kuv tej lug nuav rua cov pob txhaa nuav, koj has rua cov pob txhaa qhuav nuav kuas ca le noog kuv tej lug. Koj has rua cov pob txhaa qhuav nuav has tas, tus Tswv kws kaav txhua tsaav yaam has rua mej le nuav, kuv yuav tshuab paa rua mej kuas mej caj sa. Kuv yuav muab leeg muab nqaj muab tawv lug qhwv mej, hab kuv yuav tshuab paa rua mej kuas mej rov caj sa. Mej txhaj paub has tas kuv yog tus Tswv. Kuv txhaj cev tus Tswv tej lug rua cov pob txhaa nuav lawv le tus Tswv tau has rua kuv. Thaum kuv taab tom has, kuv txawm nov cov pob txhaa ntawd lug sib dlho nrov ntsij nrhawj lug nyob ua ke lawv le nws qhov chaw. Nqe 8, thaum kuv tsa qhov muag saib, kuv pum muaj leeg muaj nqaj, muaj leeg muaj nqaj rua saum cov pob txhaa, hab muaj tawv hlaav lug qhwv cov nqaj, tab sis tsis tau muaj sa. Nqe 9 has tas, tus Tswv has rua kuv has tas, tub noob neej, koj ca le cev kuv tej lug nuav rua tej cua, wind, rua cov cua na. Koj has rua cov cua has tas, tus Tswv kws kaav txhua tsaav yaam has kuas ca le tuaj plaub ceg kaum ntuj tuaj tshuab paa rua cov cev tuag nuav kuas puab paub, kuas puab rov caj sa. Kuv txawm cev tus Tswv tej lug lawv le nws has rua kuv. Ces paa txawm nkaag lug rua cov cev tuag ntawd, puab txawm caj sa hab sawv. Puab coob kawg le npaum ib yam le kws cov tub rog coob coob. Nqe 11, tug Tswv has rua kuv has tas, tub noob neej, cov Yixalayees zoo le cov pob txhaa nuav ntaag, puab has tas puab qhuav taag lawm, puab tsi muaj kev ca sa yaav tom ntej lawm. Koj ca le cev kuv tej lug rua haiv neeg Yixalayees has tas, kuv yog tug Tswv kws kaav txhua tsav yaam, kuv yuav qheb puab tej qhov ntxaa, kuv yuav rhu hab coj puab rov lug rua huv puab lub teb chaws Yixalayees. Nqe 13 hab 14 kawg. Thaum kuv qheb puab tej qhov ntxaa, kuv rhu puab tawm huv puab tej qhov ntxaa lug, puab txhaj paub has tas kuv yog tug Tswv. Kuv yuav muab kuv tug ntsuj plig tso rua huv puab, mas puab yuav caj sa, hab kuv yuav ca puab nyob huv puab lub teb chaws, puab txhaj paub has tas kuv yog tug Tswv. Lub ntsab lug ntawm cov pob txhaa qhuav ntawm lub haav pob txhaa qhuav nuav yog dlaab tsi? Tas thaum kws has nim nuav yog thaum cov Yixalayees raug cov Npanpiloos puab muab kuav coj moog rua nyob rua teb chaws Npanpiloos tau 70 lub xyoo. Tom qaab hov ntawd vaj ntxwv Persia tau tuaj tua teb chaws Yixalayees, tau tuaj tua teb chaws Npanpiloos. Tes zaum nuav puab yeej tes tug king nyob rua Persia txhad le tso cai muab permission rua cov Jews, rua cov Yixalayees ntawd thim rov qaab moog nyob rua puab lub teb chaws. Tes yog le nuav lub 5 hlis vas thib 14 xyoo 1948, txhad le muaj 650 phaav tug Jewish txhad le rov qaab moog rua puab lub homeland, rua teb chaws Yixalayees. Tes thaum hov ntawd puab rov qaab lug taag tes United Nations hab Amelikas puab tau recognize, puab tau xes ntaub xes ntawv recognize teb chaws Yixalayees ua ib lub state of Israel. Tes lub teb chaws nim nuav puab rov qaab yug dlua tshaj. Lawv nkaus le kws Vaajtswv phau ntawv tau prophesy, tau has tseg ua ntej lawm, lawv nraim le kws Vaajtswv tau has tseg es puab tau rov qaab lug rua puab lub teb chaws. Es puab nyob teb chaws Npanpiloos tau 70 lub xyoo puab mam rov qaab lug. Lawv le Vaajtswv tau has, cov pob txhaa qhuav ntawm nuav kws Vaajtswv tau ua lub zeem muag rua Exekias coj moog pum na, yog ib daim dluab hab yog piv txug cov Yixalayees puab sab ntsuj plig tau qhuav hab tuag taag ib yam le cov pob txhaa hov ntawd. Vim puab lub neej tas hov ntawd puab nyob zoo le kws nce roob hab nqeg haav, ib plag zoo le txuj kev ntseeg luj ntseeg Vaajtswv, ib plag zoo le nqeg nrog haav es puab tso Vaajtswv tseg. Hab ho piv txug cov tuab neeg tas tam sim nuav peb tsi care about God, peb tsi quav ntsej Vaajtswv. Tus tuab neeg kws tsi quav ntsej Vaajtswv tes zoo nkaus le cov pob txhaa qhuav ntawm nuav. Es muaj ntau tug nyob huv pawg ntseeg, muaj ntau pawg ntseeg, muaj ntau tug tsis cuab, es puab zoo nkaus le cov pob txhaa qhuav ntawm nuav, rua qhov puab sab ntsuj plig tuag lawm. Txawm yog puab muaj sa nyob zoo nkauj zoo nraug, muaj noj muaj haus, muaj txav nplua nuj, tab sis sab ntsuj plig tuag. Pawg ntseeg twg kws tsi hlub Vaajtswv, ntawm Vaajtswv lub qhov muag Vaajtswv pum zoo nkaus le kws cov pob txhaa tuag ntawm nuav, pob txhaa qhuav nuav. Tes cov ntawm nuav puab pretend has tas puab yog ib tug ntseeg tag tag, tab sis mas puab sab ntsuj plig lub sab twb tsi nyob ntawm Vaajtswv. Puab tas puab lub cev muaj zug, tab sis sab ntsuj plig qhuav. Yog le thaum kws cov Yixalayees nyob taab tom nyob rua teb chaws Npanpiloos, puab tsi muaj chaw pe hawm Vaajtswv lub sij hawm ntawd, puab nyob qaab kev tswj fwm ntawm cov Npanpiloos, tes puab tsi muaj chaw ua dlej num Vaajtswv, tes puab txuj kev ntseeg tsuag zuj quas zug lawm. Tes ntev moog zuj zug, tes puab tej tub tej ntxhais moog yuav cov tuab neeg, cov tub cov ntxhais Npanpiloos kws pe dlaab pe mlom, tes cov tub cov ntxhais kws Npanpiloos hov coj puab cov tub cov ntxhais moog pe Npanpiloos cov dlaab cov mlom. Tes puab tig nrov qaum rov qaab rua Vaajtswv, tes puab yoog lawv lub teb chaws Npanpiloos. Tes lub haav qhuav ntawm nuav yog lub city, piv txug lub city Npanpiloos. Tes cov tuab neeg nyob huv mas ua txhua yaam kws yog tsi hum Vaajtswv dlej sab. Es naj nub tam sim nuav lub the Valley of Dry Bone ntawm nuav, lub haav pob txhaa qhuav ntawm nuav yog lub nplaj teb society tam sim nuav kws peb nyob ntawd. Kuv muab saib mas peb tuaj teb chaws nuav tau 48 lub xyoo, txij le kws kuv tuaj mas xyoo 1976, kuv tsi paub tas saum mej tuaj ua ntej los qaab, tab sis mas kuv suav lub kws kuv tuaj xwb. 76 txug 2024 no mas tau 48 lub xyoo peb tuaj nyob teb chaws ntawm nuav. Mas muaj ntau yaam rua peb pum zoo nkaus li kws cov Yixalayees mus rau teb chaws Npanpiloos. Kuj muaj yam zoo muaj yam phem. Yam zoo yog peb tuaj nyob teb chaws vaj meej, tej tub tej ntxhais kawm ntaub kawm ntawv sab, peb cov ua nam ua txiv los muaj dlej muaj num zoo ua, muaj vaj muaj tsev, muaj nyiaj txiag, muaj economy zoo, muaj ua lag ua luam zoo, muaj ntsug los ua nom ua tswv, nuav yog qhov zoo. Tab sis qhov phem mas kuj muaj hab. Qhov phem mas muaj coob tug mus ua nkees, mus ua tub saab tub nyag, mus tua tuab neeg, mus haus yeeb haus tshuaj. Cov peb nov mas cov txiv tsev ntau tug, txiv tsev ntau tug nam tsev mas puab tau mus rua teb chaws Asia, puab tau siv puab tej nyiaj txiag tau mus thaam kev nkauj kev nraug. Es ntau tug puab tuag nyob rua tim ub puab rov qaab lug tsis tau teb chaws nuav. Es kuv rov dlaim dluab nuav tas cov quas puj tim ub muaj ntau tug mas zoo nkaus li tug quas puj nim nuav has ntag. Tsis xob xaav tas kuv tu cev le nuav es kuv yuav dlaag ntxag tau mej. Kuv zoo li ib tug quas puj tab sis mas kuv paub kws yuav xuas ntswg rua mej cov txiv neej lub qhov ntswg. Kuv tsis yog tug kws dlob plaub hau li quas puj dlob xwb tab sis mas kuv lub ntswg nim nuav yuav ntaus mej lub ntsej muag. Es tas peb tuaj nyob nuav ces ib cov txiv neej ib cov quas puj kws tsis muab sab rua Vaajtswv ces yeej zoo nkaus li ntawm nuav ntag, raug cov quas puj tim ub ntaus nwg lub qhov ntswg. Dlua le hov ntawd muaj ntau tug nyob rua teb chaws nuav conform yoog le lub nplaj teb ntawm nuav. Ces quas puj los muab hloov ua txiv neej, txiv neej muab hloov ua quas puj. Ces hloov Vaajtswv qhov creation, Vaajtswv qhov kev tsim noob neej. Quas puj los coj le quas yawg le, quas yawg los muab lub cev hloov zoo le quas puj le. Ces Vaajtswv tsis txaus sab rua cov nuav. Yog le qhov kws cov Yixalayees tau poob ntawm nuav, tau nplam puab lub teb chaws kws Vaajtswv tau cog lug rua Anplaham ntawm nuav, tsis yog Vaajtswv yuav rau txim rua puab, tab sis mas Vaajtswv xaav kom puab tig rov qaab lug ntsib Vaajtswv, tug Vaajtswv tseeb kws tau tsim puab. Yog le nub nuav kuv pum ob yaam le nuav, zaaj nuav kuv pum ob yaam. Qhov ib mas yog Vaajtswv txuj lug yog zoo le txuj paa kws tshuab paa rua peb caj, caj sab, lawv le Vaajtswv txuj lug qhab. Ces kuv muab dlaim dluab nuav rua peb tau saib. Dlaim dluab nuav mas peb ua neej nyob thaum kws tsis tau ntseeg Vaajtswv mas puv nkaus lub sab nyob rua huv lub sab ntawm nuav. Cov tsaj nyob rua huv mas yog piv txug represent tuab neeg tug cwj pwm kws nyaum. Tug yaj yuam nuav mas, tug yaj yuam saum nuav mas ntshe yuav yog tug lub sab khav theeb. Muaj ib tug cwj pwm khav theeb nyob rua yus lub neej, tug me es tug nkauj ntawm nuav mas yog tug kws txhoj pob nce tau ntoo nce pob zeb. Tuab neeg nplaj teb nuav ces muaj ib co yeej zoo txhoj pob le ntawd. Tug npua yog tug kws nyam qa, ugly, dirty pig. Noj taag los mus ntxuav taag los rov qaab mus dlaa aav. Tuab neeg tug cwj pwm muaj ib co zoo muaj zoo le ntawd nyob rua nwg lub sab. Tug vaub kib yog tug kws tub nkeeg qeeb sab, tsis txawj moog. Thaum peb nyob Minneapolis, kuv mus kawm xib fwb, thawj lub church kuv mus nyob pem, peb muaj ib zag peb service on time tes ib tug nam tsev tes tuaj lig lig tes peb muaj qhov rooj lock lawm tes tuaj tsis laib tes qheb tsis laib tes, o, nws quaj kawg nkaus le na. Tes nws tu sab kawg nkaus, peb muab lock lawm peb pe hawm Vaajtswv huv lom zem kawg tab sis mas nws lab auj nyob sab nraud, nws mas quaj kawg. Tes qeeb sab, tug tsuv yog tug kws nyaum tum tuab neeg, tum tsaj tuab neeg lub sab xaav tua kom luag tuag. Tug naab, cov Moob kws tsis ntseeg Vaajtswv has tas yog cua, cua puab has paaj lug xwb rua qhov puab tsis has tug naab tug ntxig nyoog, puab ntshai tes puab tas cua. Tug naab no mas nyaum tum tuab neeg tuag. Tug aub no, tug maa no mas yog tug kws ib nyuag pum le caag los thuam los tshev los ntxi kaug nav yuav tum luag. Aub mas zoo le ntawd, right? Mej mus ntsib aub na, tes yog yus ua nyaum nyaum rua tes tias nws ntshai yus, tab sis aub luj dlua yus tes tias yus tsis ntshai, yus yuav tais aub hab. Tes tuab neeg tug cwj pwm tes zoo le hov ntawd. Vaajtswv phau ntawv hab Vaaj Ntsuj Plig yeej nyob ntawm tug tuab neeg hov ntawd, tab sis mas dlaab ntxwg nyoog muab muv tshaum nws lub qhov muag. Vaaj Lug Kub 2 Kauleethaus tshooj 4 nqe 4 txhais has tas, tug Vaajtswv tam nuav tau muab tug tsis ntseeg lub qhov muag tshaum lawm, tes dlig tes tsis pum qhov pum kev, tsis pum txuj moo zoo. Tes yog no dlaab ntxwg nyoog txhaj le tshaum tug tuab neeg hov ntawd tes tsis to taub Vaajtswv txuj lug. Tes cov tsaj nyob huv nws lub cwj pwm phem yeej nyob kaav nws taag nrho lub neej tes dlub ncaj. Tes yog no peb saib dlaim nuav, dlaim nuav no tes yog Thaum kws Vajtswv lawv lawv kws peb nyeem nqe Vaj Lug Kub, Vajtswv txuj lug pib nkaag rua nwg lub cev, tes cov nqaij hab cov pob txhaa ntawd nov ntsij nrhawj tes nyag lug nyob muaj nyag chaw. Vajtswv txuj lug, the word, txuj lug hov ntawd muaj hwj chim nkaag rua Vaj Ntsujplig lug ua dlej num, tes lug tawg rua nwg lub sab tes nwg pib nyam Vajtswv. Tes zoo nkaus le tug tub tug ntxhais uas pib fall in love, nwg pib nyam tes cov tsaj kws nwg lub sab nyaum nyaum hov ntawd pib tawm tswv. Thaum nuav nwg tsi tau caj sa, nwg tsuas nov Vajtswv txuj lug xwb. Zoo le puas taab peb nyeem cov pob txhaa ntawd ua zug hab nqaij lug qhwv xwb tsi tau caj sa. Tes zag nuav yog zag kws nwg lug txais yuav Tswv Yexus, decide to accept Christ ua nwg tug Tswv. Tes has tas puas taab peb nyeem has tas Vajtswv tshuab paa rua tug nuav no lawm tes nwg caj sa. Paa ntawm nuav yog piv txug Vajtswv tug Ntsuj Plig. Tes lug tshuab paa tes cov bone, the dead bone no, cov pob txhaa tuag ntawd rov qaab lug caj sa. Tes nqe 9 hab nqe 10 mas txhad le tas Vajtswv has rua Exekias tas koj cia le moog has rua plaub ceg kaum ntuj ntawm nuav kom cov cua, koj has rua cov cua kom cua cia le ntsawj tuaj tshuab paa rua puab, rua cov cev tuag ntawm nuav, nkaag rua huv puab kom puab yuav caj sa. Puab yuav rov qaab caj sa, puab yuav coob npaum nkaus le kws ib paab tub rog. Tes thaum nuav no ces nwg lug ntseeg Tswv Yexus es Vajtswv txuj lug, Vajtswv txuj lug yog Vajtswv tug paa hab yog cua, hab yog Vajtswv tug Ntsuj Plig, hab yog ib qhov symbol kws Vajtswv qhov presence, Vajtswv qhov lub hwj chim nyob ntsug peb naj nub. Tes yog nuav zoo nkaus le Chiv Keeb tshooj 2 nqe 7, thaum Vajtswv tsim tuab neeg, tug txiv neej Vajtswv muab aav lug puab tau, Vajtswv tshuab paa rua nwg. Tshuab paa xwb tsi tau caj, Vajtswv muab nwg tug Ntsuj Plig rua mas step thib ob mas nwg mam le caj, Vajtswv tug Ntsuj Plig nkaag rua huv mas mam le caj. Dlua le hov ntawd yog piv txug thaum kws Tswv Yexus txib nwg cov thwj tim yuav moog ua Vajtswv dlej num, Tswv Yexus has tas kuv tshuab paa rua mej. Ces yog muab Vajtswv tug Ntsuj Plig rua cov thwj tim es kom puab muaj Vajtswv lub hwj chim puab txhad le moog ua tau dlej num. Tes lawv le nqe Vaj Lug Kub ntawm nuav has mas peb saib mas zoo le kws txhua yaam nyob peb lub cev nuav nov lug. Zoo peb lub qhov muag los nov lug, peb lub qhov ncauj los nov lug, nov tug Tswv has. Qhov ntsej qhov ntswg puas yaam tsaav mas zoo le nov lug taag le os. Mas kuv ua xib fwb mas ntau zag mas cov tswv cuab tej tug muaj mob mas yus has ncaj nraim rua tug hov ntawd tug mob, xaaj kom tug mob hov ntawd, Vajtswv cia le xaaj tug mob ntawd kom cia le tawm. Tes has ncaj nraim rua tug mob hov ntawd ntag. Tsi yog tug tuab neeg mob tab sis tug kab mob nyob huv nwg na. Ib yaam le mob sab no xav, tug kab mob nyob lub sab mej ca le tawm taam sim moog lug ntawm Tswv Yexus lub npe mej ca le tawm moog. Ces kuv saib nqe Vaj Lug Kub no mas lawv le kws Vajtswv tau has ntawm no mas zoo le kws txhua yaam nyob peb lub cev puab nov lug, puab muaj qhov ntsej. Yog no nyob huv Vajtswv lub hwj chim lug rua ib tug tuab neeg kws lug ntseeg Vajtswv lawm, txais yuav Tswv Yexus lawm, tes nwg lub sab kaaj quas ntshis Vaj Lug Kub los nyob huv, Vajtswv txuj lug nyob huv, Vaj Ntsuj Plig nyob rua huv, Tswv Yexus nyob rua huv, nwg lub qhov muag pum kev tseeb, nwg lub qhov ncauj luag quas ntxhi. Tes Vajtswv lub power hab txuj kev taab ncuab mas tsi ca cov dry bone nwg nyob nwg le qub hov ntawd es kom tuag moog, tab sis mas Vajtswv txuj lug nkaag rua huv es coj ua ib qhov transformation hloov nwg lub neej. Es Vajtswv txuj lug has rua Exekias tug cev lug, tsi yog moog dlawb moog dlo, tab sis mas yog ib qhov force, yog ib lub zug, kws ib lub energy kws lug ntawm sab Vajtswv es coj moog rua cov tuab neeg kws sab ntsuj plig tuag lawm. Es thaum Vajtswv has lug, something happen, tes cov dry bone hov ntawd rov qaab come alive, rov qaab caj sa tuaj. Es tug tuab neeg kws tsi tau paub Vajtswv es pib lug ntseeg Vajtswv ces yeej zoo nkaus li ntawd ntag. Cov dry bone hov ntawd chiv thawj mas yog pob txhaa qhuav xwb, tab sis mas Vajtswv txuj lug lug rua nwg lub sab, ua le puas taab peb nyeem. Ces zaum nuav cov nqaj hab cov tawv lug qhwv cov pob txhaa hov ntawd, ces lub body hov ntawd txhad le become a complete body, txhad le yog ib lub cev tuab neeg. Ces peb lub neej ces peb xaav tuaj quas zoo ces yeej zoo li hov ntawd ntag. Ces peb ncu ntsoov has tas txuj lug kws peb kawm nub nua yog kws Vajtswv tau cog lug hov ntawd. Ces cov dry bone ntawm nuav tsi yog dry bone xwb, tab sis mas nws become alive, es puab sawv puab zoo nkaus li ib paab tub rog coob coob. Es nws yog ib daim duab rau hauv pawg ntseeg, kws tsis yog pob txhaa, yog ib lub cev rau ntawm Vajtswv Yexus. Es thaum ntawd no ces yuav tso cai rau Vajtswv txoj lus nkaag rau hauv peb lub neej. Cav Vajtswv tshuab paa rau yug lub neej kws yug tsis paub Vajtswv zoo es zoo li nkaus cov pob txhaa hov ntawd. Es yug yog ib feem, koj hab kuv peb yog ib feem zoo nkaus li kws cov tub rog coob coob hov ntawd. Ces peb yuav dlhau lug ua Vajtswv ib qho mission, ib tug tub teg tub taw yuav xa mus txawv teb chaws qhov twg los xij, ua Vajtswv ib qho ib co agent kws muab txuj sa, muab qhov power hov ntawd rau cov tuab neeg kws lose hope, kws tsis muaj chaw ca sa, muab qhov hope hab muab txuj sa hab rau cov tuab neeg kws zoo nkaus cov pob txhaa coob coob nyob rau around peb lub zej lub zog rau lub nplaj teb ntawm no. Yog li no tus ntseeg yuav tsum tsis txhob yog pob txhaa, yuav tsum ca Vajtswv tshuab paa rau yug lub neej, es sub yug txhaj le caj sa. Es hnub no kom peb xaav seb, koj xaav koj tus kheej seb puas yog pob txhaa lossis muaj nqaj puv nkaus. Yog li no, kev Vajtswv txuj lug mas kuv saib mas zoo nkaus li daim duab no ntag. Thaum mas peb kawm Vajtswv txuj lug, the word of God, ces nkaag rau huv koj lub neej, ces yug khaws txuj lug hov ntawd nyob rau huv yug lub neej, step ib. Ces zaum no yug paub Vajtswv txuj lug lawm, ces Vajtswv txuj lug nyob rau huv yug, yug khaws Vajtswv txuj lug, ces Vajtswv txuj lug qhwv yug lawm. Mej puas paub cov mus tua mus lwj cov hunting, es mej yuav license na, hunting license. Mej yuav tau ib daim pib tua ib tug phaw mus lwj, luag tsis tau tso cai has tas koj moog rua tod es koj yuav pum maum pum miv nyuas pum naag pum noog pum naag ncuav, koj yuav tua tau rua quas si no. Koj yuav tsum tua tus phaw lawv nkaus le kws koj daim license koj yuav ntawd. Ces yog no, daim duab no chiv thawj yug kawm yug tau daim license lawm, Vajtswv txuj lug qha lawm nyob huv yug lub neej. Ces yog no yug paub lauj, ces Vajtswv txuj lug qhwv yug zoo nkaus li daim license hov ntawd, control yug lub neej tsis pub yug tua lwm yaam, yuav tsum tua tus phaw mus lwj nkaus nkaus xwb. Kuv nug mej cov men has tas mej puas tau cheating, puas tau tua lwm yaam kws mej tau daim license? Kuv ntseeg tas ntshe muaj coob tug yeej zoo li hov ntawd. Ces yog li ntawd no ces Vajtswv txuj lug qhwv yug los yug tsis khe Vajtswv txuj lug li. Yug tau license tua mus lwj, tua naag ncuav los yug tsis khe, yug tua lwm yaam li lawm. Ces yug paub Vajtswv txuj lug yug kawm, tab sis zaum no Vajtswv txuj lug qhwv yug, ca yug nyob huv txuj lug, txuj lug hov ntawd kaav yug lub neej. Tab sis yug txhad ua hum li Vajtswv dlej sab. Yog li no Loos tshooj 10 nqe 17 txhad has tas txuj kev ntseeg mas lug ntawm qhov kws nov txuj lug no. Mas txuj lug hov ntawd mas nov lug hov ntawm Vajtswv txuj lug kws pawg ntseeg tau xaa moog mas puab txhad nov. Yog tsis muaj txuj lug pawg ntseeg tsis xaa ces cov tuab neeg kws tuag nws puab tsis nov, cov tuab neeg kws zoo pob txhaa no na puab tsis nov txuj lug. Vajtswv txuj lug yog ib qho power kws hloov tus tuab neeg lub sab zoo nkaus li Vajtswv txuj lug es cov pob txhaa ntawd nti nqaj hab qhov lug qhwv rua. Yog li vim lug ntawm Vajtswv txuj lug kws muaj hwj chim, peb cov xib fwb mej cov txwj laug peb txhad le mus tsoo thaj neeb, mus lawb dlaab rua tuab neeg. Yog tas tsis muaj Vajtswv txuj lug nyob ntsug peb, Vajtswv lub hwj chim tsis ntsug peb, koj mus kov mas dlaab tum na, dlaab ua nyaum heev na, tsis tau na. Tab sis Vajtswv txuj lug ntsug peb, ua ntej koj yuav tsoo thaj neeb koj yuav tsum thov Vajtswv kom Vajtswv protect yug, txhais teg kws yuav mus kov cov thaj neeb ntawd tej luag tej ntsuag tej xyaab tej hauv tuaj quas si, tes dlaab tawm taag tes yug kov los tsis ua li caag. Vim Vajtswv txuj lug yog qhov power nyob huv peb, peb xav li ua tau teg dlej teg num no. Yog no qhov thib ob kws kuv pum nyob huv phau cov lug kws peb nyeem ntawm no mas qhov thib ob mas Vajtswv yog tas tsis taag mas Vajtswv yeej has tas tsis tau taag. It is not over until God says it's over. Mas peb ua neej nyob mas zoo nkaus li kws ntau zag mas peb taag kev ca sa, mas peb tas, o, ntshe kuv tsis muaj chance li lawm lauj, mas kuv tu sab rua yug tus kheej, yug qhov plan no mas tsis lawv li yug tau, ces yug tu sab. Ces yog yug poob dlej num tsis muaj nyiaj txag support lub family ces yug chim rua Vajtswv. Ces yog yug muaj mob heev yug twb yuav tuag, ces yug tas zag no ces kuv lub neej ces taag li no, ces yug tu sab, lose hope. hab muaj ntau ntau yaam kws peb ntsib lub nplaj teb li no. Ces kuv hais rau peb cov kws nyob rau chav tsev no hab nyob lwm qhov kws tau nov, tsi xob taag kev ca sab. Qhov kws tej zaum yug ua tsi tau ntawd, tsi tau txhais tas Vaajtswv yuav muab yug pov tseg, qhov ntawd ntshe twb Vaajtswv yeej nyob ntsug ntsaim yug ntag. Vaajtswv yeej paub, of course God know, Vaajtswv yeej paub. Ces Vaajtswv tas koj tsi tau taag kev ca sab, txug nub kws kuv tas koj taag kev ca sab mas koj mam li taag. Ib yaam li cov pob txhaav qhuav kws pob txhaav peb kawm, txawm yuav tuag lawm nyob hauv qhov av los Vaajtswv tas tsi taag ces cov pob txhaav qhuav yeej tsi taag ib zag. Muaj ib nub cov pob txhaav qhuav yeej yuav tsum sawv rov qaab lug ntsib tug Tswv. Ntawm kuv lub neej, kuv lub neej mas thaum kws peb nyob rua Wisconsin xyoo 1985 kuv mob, kuv lub neej yaav thau ces zoo nkaus li cov pob txhaav qhuav ntawd, tuag sab ntsuj plig lawm. Yug caj kawg ua dlej num rua Moob, ua Moob tus thawj coj, tab sis mas zoo sab ntsuj plig tuag. Xyoo 1985 nyob Eau Claire, Wisconsin, kuv moog rua tog kuv nam nyob rua Thaib teb tuaj, kuv yuav tau lub taub hau nyuj hab coj qeej hab coj puas yaam puas tsaav tuaj dlai hauv kuv lub tsev, tes dlaab ua rua kuv mob, tes mob tau ob vas thiv moog pw rua tim tsev khu mob. Tes mob nyaav heev, tes kuv tas zag nuav tes kuv tuag, kuv has rua lub suab, muaj ib lub suab tas koj tsi xob tuag, kuv tas kuv yuav xaav tuag xwb, kuv yuav tuag moog ua nyuj ua twm moog ua buffalo. Lub suab ntawd has rua Vaajtswv lub suab has rua kuv tas no, koj tuag tsi tau. Lub suab has rua kuv tas yog koj tsi noog kuv lug, kuv yuav muab txuj saw hlau sau ntuj lug khi koj. Kuv teb lub suab ntawd has tas txawm yog koj khi kuv los kuv yuav kom cov tuab neeg cuaj cuaj hlau no, cov welder na, tuaj muab txuas fais fab rua hlawv kom txuj saw hlau tu. Lub suab ntawd has rua kuv teb kuv tas tuab neeg nplaj teb yeej txav tsi tau Vaajtswv txuj saw hlau ib zag. Ces kuv txhad le nyoo, ces kuv txhad le thov Vaajtswv. Ob lub hli, ob lub vas thiv tom qaab, ces thawj yaam kws thaum ntawd kuv tseem nyob tim hoo maum, kuv thawj yaam kws kuv zoo zog kuv has rua Vaajtswv tas hab has rua nam xib hwb puab tas kuv yuav moog ua ib tug missionary, yuav moog qha Vaajtswv txuj lug rua tuab neeg nplaj teb. Ces tsi ntev kuv zoo, kuv moog kawm Vaaj Lug Kub. Ces nam xib hwb thov Vaajtswv heev rua kuv le, cov Moob kws tsi ntseeg nyob Eau Claire ntawd puab tas tus txwj ntxawg nuav tseem zoo mas peb lug lawb dlaab taag nrho le. Peb moog kawm Vaaj Lug Kub lawm tsi paub tas puab lawb tsi lawb, tab sis mas qhov ntawd yog puab qhov kev cog lug. Ces tsi ntev tom qaab muaj ib tug puj neeb nwg thuam peb heev has tas tus txwj ntxawg tseem zoo mas xyov nwg yuav ua le caag nuav. Nwg kuj tsi ntseeg Vaajtswv hab, tsi ntev ces tus puj neeb tuag. Yog le nuav Vaajtswv has tas tsi tau taag ces yeej tsi taag. Vaaj Lug Kub, mej paub thaum kws Yailaus tus ntxhais tuag, nwg xaav tas nwg tus ntxhais it's over, tuag lawm, tab sis Vaajtswv has tas tsi tau over. Tus txiv neej kws nyob rua tom lub paag dlej es tau 38 lub xyoo nwg moog tsi taug tom huv lub paag dlej le, nwg xaav tas nwg taag los ntawd lawm tsi muaj leej twg paab nwg, tab sis Vaajtswv tas it's not over, tsi tau taag. Ntaniyas nyob huv lub qhov tsuv, vaj ntxwv muab pov rua huv. Cov kheev hab cov tuab neeg ntawd xaav tas Ntaniyas tes tuag, tsuv muab tum le taag le nuav. Tab sis Vaajtswv tas it's not over. Vaajtswv tso Ntaniyas tawm. Ntaniyas peb tug phooj ywg, mej paub qhov story nuav, puab muab pov rua huv lub haav suav tawg. Cov kheev hab cov soldier no puab xaav tas yog tes peb tug phooj ywg tes tuag taag, kub nyab taag, it's over. Tab sis Vaajtswv has tas it's not over. Yauj quas puj, thaum Yauj mob mob, Yauj quas puj curse Yauj tus quas yawg, Yauj quas puj curse Yauj kws yog tus quas yawg, hab has tas koj ca le tuag moog, koj tshev Vaajtswv hab koj ca le tuag moog. Nwg xaav tas over, nwg quas puj xaav tas it's done. Tab sis Vaajtswv tas it's not over, yeej tsi tau taag. Kuv yeej tseem yuav siv yog tuab neeg le nuav. Yog le nuav cov ntseeg suav dlawg, lawv puas taab peb kawm, txawm yog cov pob txhaab le nuav coob npaum ntau npaum le nuav tuag los yeej tsi over. Muaj ib nub Vaajtswv yuav tsaa sawv rov qaab lug. Kev dlim huv qhov tuag sawv rov qaab lug. Nyob Efexaus rooj 2 has tas, thaum ub mas mej zoo nkaus li cov tuab neeg kws tuag lawm, tab sis mas mej tsi noog Vaajtswv lug mej ua txhum. Thaum hov ntawd mej tseem coj le lub nplaj teb ntawm nuav hab coj le kws tuab neeg dlaab Ntxwg Nyoog tig li tig num, mas mej zoo nkaus cov tuab neeg kws tuag lawm. Tab sis mas vim Vaajtswv hlub mej heev, nwg tsaa mej sawv ib yaam le kws Vaj Leej Txiv tsaa Tswv Yexus sawv, vim rau qhov Vaajtswv xaav cawm mej. Yog le nub nuav kuv has rau peb cov ntseeg nyob rau chav tsev no tas, tej zag peb yuav ntsib tej meem ntau kws peb tu sab. Peb xaav tas kuv lub neej thiaj tag le nuav, tab sis mas Vaajtswv yog tug hold the future, yog tug coj peb lub neej yaav tom ntej. Yog Vaajtswv tsis tau has tas tag ces yeej tsis tag ib zag, ces tsis txhob qaug zug rau nuav. Lub neej yaav thaum u ces zoo nkaus le cov dead bone ntawm nuav, tab sis Vaajtswv tas tsis tau tag ces yeej tsis tag. Cov phooj ywg suav dlawg, txawm yog peb yuav raug dab tsi los xij, peb ca sab rau Vaajtswv. Es nub nuav kuv xaav kom peb tig saib lawv le kws nqe Vaaj Lug Kub nuav, xaav ntawm koj tug kheej saib, Vaajtswv yog Vaajtswv saib yug no Vaajtswv pum yug zoo le caag. Peb tuab neeg peb tsis paub lwm tug lub sab, tsuas yug txhaj le paub xwb, hab Vaajtswv tuab leeg txhaj le pum yug lub sab xwb. Es kom peb xaav tuaj qhov zoo saib, naj nub tam sim nuav kev sib ntaus sib tua lub nplaj teb tuaj yuav xaus, luag tuaj yuav tua nuclear ntshe tuab lub xwb ces ntshe taag. Yog thaum hov ntawd ne, yug tseem yog pab txhaa ne, yug puas tau ntsug Vaajtswv nyob? Vaajtswv tub hu peb thaum kws peb tseem yog pab txhaa, saab ntsuj plig yog pab txhaa lawm xwb. Vaajtswv tub muab tawv lug qhwv koj qhwv kuv, tshuab paa rau peb, muab Vaaj Ntsuj Plig rau peb, peb caj lawm. Tab sis nub nuav lub haav kws nyob huv pawg ntseeg nuav, xaav ntawm koj tug kheej saib, what does God see you? Vaajtswv pum koj zoo le caag? Tswv Yexus lug rau lub nplaj teb ntawm nuav, peb lub neej qub thaum u zoo nkaus le kws old man, tus tuab neeg qub, lub sab qub muaj cov tsaj tus cwj pwm nyob rau peb lub neej. Tab sis vim Vaajtswv hlub peb, nwg txhaj le tuag theej peb lub txhoj. Loos tshooj 5 nqe 8 tas Vaajtswv qha nwg txuj kev hlub rau peb thaum kws peb tseem taab tom yog tuab neeg txhum, nwg tuag theej peb lub txhoj. Yog le nuav, 2 Kauleethuas tshooj 5 nqe 17 xav tas, yog le nuav ib tug tuab neeg kws nwg lug rau Tswv Yexus lawm, nwg yog ib qho new creation, nwg yog ib tug tuab neeg tshab lawm. Qhov qub, lub neej qub kws muaj nyuas maa nyuas tsuv nyuas naab nyob nwg lub neej tub dlhau taag lawm. Nwg yog tug tuab neeg tshab lawm. Tug kaab ntswg ntawm nuav dlhau lug ib tug npauj npaim, yog qhov transformation no mas muaj qhov circle, es nwg muaj lub qaib mas yuav tsum plhis ua tug npauj npaim yaa moog. Chiv thawj yog ib tug kaab ntswg kaab tsuag nyuam mas txaus ntshai heev, leej twg pum los leej twg ntshai. Mej cov nam tsev mej puas ntshai kaab tsuag nyuam? Kuv ntseeg tas mej ntshai na. Muaj ib cov hluas mas puab tsis ntshai puab mus kov, tab sis kaab tsuag nyuam yog ib qho poison hab ib qho kws txaus ntshai heev. Es yog tas lub nplaj teb peb conform le lub nplaj teb ntawm nuav no ces luag yog kaab tsuag nyuam es luag ua le caag yug ua le ntawd ces yug yog kaab tsuag nyuam tuab yaam xwb. Es kom peb xaav seb, yog Vaajtswv pum yug tam sim nuav puas yog kaab tsuag nyuam lossis yog ib tug npauj npaim? Peb nyob qhov twg los xij, ncu ntsoov tas kuv yog kaab tsuag nyuam lossis yog npauj npaim. Vaajtswv hlub koj hab hlub kuv. Vaajtswv tau muab koj chu lub nplaj teb no mus nyob rau ib caag. Tswv Yexus tas koj nyob lub nplaj teb no tab sis koj tsis yog tuab neeg nplaj teb no, koj nyob rau ib caag. God set you apart, muab koj chu rau ib caag lawm. Kom peb paub tas Vaajtswv muab peb chu mus nyob rau ib caag. Es cov tuab neeg no, lub nplaj teb no zoo no, yug yog tus nuav, Vaajtswv muab yug chu lub puzzle mus nyob rau ib qho. Es peb ncu ntsoov tas Vaajtswv saib peb zoo le caag. Es cov lug kws Vaajtswv muab rau Exekias mus has rau cov Yixalayees kws zoo nkaus lub cov haav pab txhaa ntawm nuav, Vaajtswv xaav chu puab mus nyob rau ib caag. Nub nuav kom peb xaav seb Vaajtswv pum koj yog zoo le caag. Koj sab ntsuj plig puas puv quas ntoob, puas kub sab rau Vaajtswv tag tag, lossis puas yog pab txhaa qhuav, tseem yog pab txhaa qhuav es tub tsis muaj tawv, tub tsis muaj sa le hab, tub tsis muaj lub hom phaj le hab. Peb khov kawg tab sis mas peb xaav seb yug puas tseem yog pab txhaa, lossis koj tub yog ib paab tub rog coob coob lawm, lossis Vaajtswv pum koj nyob casino, nyob casino ces ntshe yuav yog pab txhaa le hab. Vaajtswv saib saib yug lub neej zoo le caag, lossis Vaajtswv pum yug peb dlaab peb mlom. Peb dlaab peb mlom tsis tau txhais tias koj yuav mus nuv li no, yuav mus txhuv caug nuv. Yog yus koj naj nub saib yaam kws ho ntawd tes yaam ho ntawd yog koj tug mlom nag. Cov laug mas yuav puab peb mlom, cov hluas tam sim no mej tug mlom yog mej lub cell phone. Tuaj ua church no yog qhov very important saab spiritual, tab sis mas tuaj ua church no mas peb li peb lub phone mas taag zug le, peb twb tsis nov zov lug ua dlaab tsi. Muaj ib pawg ntseeg mas tus xib fwb muab ib lub basket tso rua peg qhov rooj, leej twg tuaj ces yuav tsum muab cov cell phone tso lub basket no ntawd, lawv ces mam moog tshawb ces nyag nqaa nyag lub tawm. Yeej ib lub tswv yim zoo. Peb tuaj saab lub tuam tsev no yog saab ntsuj plig, peb tuaj pe hawm Vaajtswv yog saab ntsuj plig, tsis yog saab nqaij tawv. Yog le nuav, qhov kws yus naj nub ua le hov ntawd tes twb yog yus pe dlaab pe mlom le ntag. Lub phone mas tseem ceeb heev rua tug neeg nplaj teb. Thaum ub muaj ib pluag party, ib tug nam tsev muab lub phone ca tod lawm, suav dlawg nyob coob coob nuav. Nwg lub phone nrov tod tes nwg mas pluav ceev tsis ceev mas tso yaa nuav moog mas phoom kag ib tug nam tsev qaug ntawg tes tug nam tsev ntawd ib sab ceg ca le puag le lawm. Qe ceg tes tug nam tsev ca le handicap le lawm. Pluav ceev npaum le hov ntawd na. Peb lub phone tsim nyog nyob huv tsoom huv nuav turn off hab muab tso rua saab tod, tso huv koj lub tsheb, yog secondary job rua koj. Lossis peb saib, peb saab ntsuj plig koj tseem puas yog ib tug me nyuam yaus? Es tseem naav diaper, diaper signify has tas yog ib tug me nyuam yaus kws tsis tau paub taab, tsis tau paub txaj muag, tseem noj lub txiv mis ntawm nuav, tseem noj mis xwb, noj tsis tau Vaajtswv txuj lug, noj tsis tau tej zaub mov tawv, noj tsis tau ntsis. Xaav seb yug saab kev ntseeg puas tseem zoo le hov ntawd. Yog tas tseem zoo le hov ntawd tes yeej yog npoo, yog pob txhaa xwb. Dlua le hov ntawd xaav seb yug lub neej puas yog kaab ntswg, puas yog kaab tsuag nyuam, los tub plis lawm, ua npauj npaim lawm. Es lub nplaj teb no peb tuaj txug teb chaws no, luag conform le caag yus yoog le hov ntawd no ces, los thau qhov ntswg, cov txiv neej thau qhov ntswg hab no ces txhais tau has tas yus, luag yog kaab tsuag nyuam, yus yog kaab tsuag nyuam tuab yaam yeej tsis hloov li na. Ces peb xaav seb peb puas tseem yog kaab tsuag nyuam. Ib tug ntseeg mas terrible kws yog peb nyob rua qhov kws zoo le kaab tsuag nyuam, tsis zoo rua Vaajtswv, Vaajtswv lub qhov muag pum ntshe yuav tsis zoo. Yog le peb tig lug saib peb lub neej dlaim av rua tom background tom av seb peb lub neej zoo le caag. Tus txiv neej no nwg saib nwg lub neej nyob tom qaab mas zoo nkaus tus choj kws puag taag le lawm. Yog le no kuv ua yuam kev dlaab tsi? Peb yuav tau rov qaab lug saib tig peb lub neej es lug nrhav tug Vaajtswv hov ntawd. Thov Vaajtswv muab cua tshuab rua yug, muab nqaj muab tawv qhwv rua yug cov pob txhaa, tshuab paa rua yug, muab Vaaj Ntsuj Plig rua yug kom yug rov qaab caj sa tuaj. Peb saib peb lub neej tom qaab dlaim av seb. Yog lub tsheb peb tsaav tsis muaj dlaim rear view mas peb tsaav tsis tau tsheb hab nyuaj. Peb lub neej yog peb tsis tig saib qaab mas yeej nyuaj hab. Es peb tig saib peb dlaim av tom qaab seb lub neej puag taag lawm yog tig dlaab tsi. Nub no Vaajtswv xaav tig peb lub neej. Ib yaam le kws koj tug caj koj tig kom lub machine ntawd hum nyob ncaaj chaw, tig peb lub neej, tig rov qaab lug rua Vaajtswv, ua ib tug tuab neeg kws Vaajtswv tau siv, kws Vaajtswv xaav yuav. Nub no Vaajtswv xaav tig koj hab kuv lub neej. Peb lub xaav seb pob txhaa lossis muaj nqaj lawm. Mathais tshooj 5 nqai 3, Tswv Yexus tas, tug kws pluag sab ntsuj plig, tug ntawd yuav pum Vaajtswv lub teb chaws. Txhais tau has tas, tsis yog pluag sab nqaj tawv tab sis mas pluag sab ntsuj plig, txhais tau has tas yug tsis muaj kev ntseeg hlo le, yog pob txhaa xwb. Yog yug paub tas yug pluag sab ntsuj plig, tsis muaj kev ntseeg tas yug lug nyoo txim thov Vaajtswv tes ntuj ceeb tsheej yuav yog yug le. That's what it mean. Tes yog tas, o, kuv tsis muaj txhum, kuv tsis tau tua tuab neeg, kuv tsis tau tham luag quas puj, tsis tau ua tub saab, kuv tsis tau ua dlaab tsi tes kuv tsis muaj txhum. Nwg khav tas nwg tsis poor in the spirit, tes nwg tsis pluag sab ntsuj plig no tes tug ntawd yuav tsis pum ntuj ceeb tsheej. Tab sis nwg leeg paub tas nwg pluag sab ntsuj plig, lug thov Vaajtswv nyoo txim no tes nwg yuav pum ntuj ceeb tsheej. lub ceeb tsheej yog nws li. Hnub no kom peb tig saib, peb puas pluag sab ntsuj plig, peb yuav tsum tau thov Vajtswv. Thaum uas muaj ob txiv tub cog tau ib thaaj dlib ntsuab na, ces pib sav lawm hab tab tsis tau sav heev. Ces leej txiv has tas, tub koj nyob nawb, kuv mus nroog ob peb hnub ib vas thiv kuv mam li rov qaab lug. Koj saib kuv lug mam li mus ntshav dle cov dlib sav ces mam noj. Leej txiv lawm tus tub, yog txiv tsis nyob ces kuv ua li caag los tau. Kuv mus saib cov dlib ntawd puas tau sav ces mus khob khob lub khob los zoo li muaj ib lub sav lawm. Ces nws txawm nyag muab dle, ces nws muab dle tau nws txawm moog rua tom tus dlej tom tus river ces nws muab tsoo ces nws muab noj taag ces nws muab cov plhaub hab cov noob faus rua tom ntug dlej. Ces ib ob vas thiv leej txiv lug txug ces tau ntev ob peb lub vas thiv ces leej txiv ib tug nyuj txawm hla laj kaab mus rua tom dlej. Ces leej txiv caum mus, caum tus nyuj mus rua tom tus dlej ces mus saib na, ua yog caag dlib tuaj tom nuav, caag muaj maab dlib tuaj tom haav dlej nuav. Ces leej txiv tas, ha ha, qhov nuav nag lauj, yog kuv tug tub nws nyag dlib tuaj noj es nws muab dlib faus rua tom nuav es nws tsis pub kuv pum es dlib tuaj. Vaajtswv paub txhua tsav yam, peb yuav zais tsis tau, peb ca lug leeg rua Vaajtswv. Qhov sin no yuav find out, yuav ntshav tau peb. Mej paub cov tub saab puab tsiv rua tom hav zoov, los cov tub ceev xwm puab yeej tuaj ntshav tau, muaj ib hnub los yeej yuav tsum ntshav tau. Zoo nkaus li tug tub hov ntawd ntag, peb ca le leeg rua Vaajtswv. Muaj ib dlaim dluab kuv saib, nws tas yog koj yog kuv tug quas yawg mas kuv yuav lom koj, muab coffee muab poison lom koj tuag na. Tug quas yawg teb tas txawm yog tuag los kav lam kuv yeej haus khob coffee ntawd, tsuav kuv tau ua koj ib tug quas yawg ib zag. Mej puas xaav haus mej cov quas yawg na? Will you drink it? Mej puas xaav haus yog koj nyam nws heev na? Koj tas, kuv tsis haus na no. Yog koj yog kuv tug quas yawg mas kuv yuav muab koj lom kom tuag. Tiag ntshe tug quas puj no tsis nyam tug quas yawg ntawd, tab sis tug quas yawg nyam tug quas puj heev, nws tas txawm yog tuag los kav lam kuv haus tsuav kuv lub npe tau koj ib zag. Tswv Yexus lug rua lub nplaj teb ntawm no, tuab neeg nplaj teb muab Tswv Yexus lom tuag, tab sis Yexus zoo sab hlo haus lub khob hov ntawd rua tuab neeg txuj kev txhum, es sub koj hab kuv txhad le tau ua nws tug nkauj nyaab, lub nplhaib txhad le chob nws, tuag los kav lam, nws lug cawm tuab neeg. Es cov ntseeg suav dlawg, muaj ntau tug nam tsev txiv tsev tseem yog pob txhaa puab moog rua teb chaws Los Tsuas, es puab moog haus lub khob es tuag rua tim ub lug tsis txug tsev. Tab sis Yexus lug haus lub khob rua koj hab rua kuv, nws tshuab paa rua koj, muab nqaj qhwv koj, es peb txhad le caj sab, peb txhad ua ib pawg ntseeg zoo nkaus le paab tub rog moog xaa txuj moo zoo thoob lub nplaj teb ntawm no. Thov Vaajtswv foom hmoov rua peb txhua leej txhua tug hnub no. Noog ib zaj nkauj taag ces kuv mam le lug thov Vaajtswv xaus rua peb hnub no. ntsiag kuv lus rau kuv, O kuv tus Tswv, muab lub siab kuv lus rau kuv. Peb sawv dlawg sawv ntsuj peb thov Vajtswv xwb. Vajtswv, ua koj tsaug kws koj tau hlub peb, koj qha koj txuj lus rua peb hnub no, peb tau yog leej twg tseem yog pob txhaa. Thov koj tshuab paag rua koj muab nqaj muab tawv coj lug qhwv rua cov pob txhaa kom caj sa, yuav dlhau moog ib paab tub rog coob coob yuav qha koj txuj moo zoo thoob lub nplaj teb ntawm no. Vajtswv, thov koj foom koob moov rua peb txhua leej txhua tug, cov tuaj dleb tuaj los tuaj yam nkaus, puab yuav moog vaj moog tsev, ntsib puab lub family noj qab nyob zoo. Peb ua koj tsaug, peb yuav tawm moog, foom koob moov rua peb txhua tug, peb ua tsaug ntawm Tswv Vajtswv Yexus lub npe kws zoo. Amees. Thov Vajtswv foom moov rua txhua tug. Txhob tsawm moog, peb tseem tshuav ib qho hauj lwm ntxiv, ua mam sawv dlawg tsaug. Ua Vajtswv tsaug rua Vajtswv txuj lug tag kis no, hab ua tsaug rua kws xib fwb Txwj Ntxawg kws nws muab Vajtswv txuj lug rua peb. Peb tseem tshuav ib qho hauj lwm kws peb yuav tsum tau ua no ces peb ua qhov hauj lwm no tag ces peb mam le moog na. Ua ntej peb pib no ces peb thov Vajtswv ua ke. Let us pray. Heavenly Father, we thank you so much again for this day. And as we gather here to begin our nomination meeting, Lord Vajtswv, we pray that you'll be with us, Lord. And may this meeting go according to your will. And may the nominees be willing to serve you wholeheartedly, Lord. And we thank you, Father, so much. In Jesus Christ's name, amen. Ua tsaug rua kws xib fwb Txawj Vaam kws nws muab lub meej mom no rua kuv. Kuv yog kws txawj Solomon Ham, kuv yog thawj txwj laug huv Pawg Ntseeg nuav, no ces kuv yog vice chairman hab. No ces peb tug chairman yog xib fwb Txawj Vaam nws tsi